Parfois, on aime quelqu'un d'une manière qui dépasse les mots. Pas un amour flou, pas un frisson qui passe. Un coup de lumière. Une évidence intérieure qu'aucune logique ne peut expliquer. On sait. On le sait comme on sait respirer. Comme le cœur bat sans qu'on lui ordonne. Et ce qui bouleverse encore plus, c'est que cette rencontre-là, on ne l'attendait pas. On cherchait rien, on voulait rien bouleverser, on vivait simplement. Puis quelqu'un surgit sans prévenir, sans qu'on l'ait appelé. Quelqu'un qu'on ne devait même pas rencontrer et pourtant qui devient soudain essentiel. Comme si la vie avait posé cette personne sur notre route au moment le plus improbable, le plus fragile, le plus vrai. Cet amour-là, c'est pas une caresse paisible. C'est un souffle qui renverse, un courant qui traverse la peau, un feu qui éclaire des pièces entières de nous qu'on croyait condamnées. Il réveille le silence intérieur. Il touche l'endroit où naissent les certitudes qui ne se disent pas. Celles qu'on ressent dans les os, dans la poitrine, dans les tremblements qu'on cache. Mais parfois, c'est pas le bon moment. Pas parce que l'amour manque. Non. Parce que l'amour déborde. Parce que la vie autour n'est pas encore prête, parce que la distance des frontières nous emprisonne. Parce qu'un cœur est encore pris dans une histoire éteinte mais pas terminée. Parce qu'il y a un enfant qui mérite qu'on avance avec douceur. Parce qu'il y a des promesses anciennes, des loyautés lourdes, des regards qui pèsent. Parce qu'on ne quitte pas un monde d'un seul geste, même quand ce monde ne nous ressemble plus, même quand ce monde nous éteint. Et puis il y a les raisons invisibles. Parce que l'un de nous se reconstruit encore doucement. Parce que l'autre apprend à s'aimer lui-même pour la première fois depuis longtemps. Parce que parfois l'univers protège deux êtres qui se trouvent trop tôt, en leur demandant d'attendre un peu avant de se reconnaître pleinement. Parce que certains amours ne peuvent éclore que dans une version de nous-mêmes que on n'a pas encore achevée. Alors on aime. En silence, en tremblant, en retenant ce qui brûle trop. On aime avec gratitude, avec douleur, avec joie. On aime parce que dans ses yeux, on se reconnaît plus vrai que dans n'importe quel miroir. On aime parce que l'autre nous ressemble d'une façon presque troublante, comme si nos histoires avaient été écrites dans la même encre. On aime parce que c'est impossible de faire autrement. On aime même si le monde ne nous a pas encore donné sa permission. Et pourtant, dans cette déchirure douce, il reste une lueur, une étincelle infime, mais indestructible. À toi, mon âme sœur, à l'idée que peut-être, oui peut-être, nos routes s'aligneront un jour.